bienvenido. Hola amigos de YouTube, hoy le voy a enseñar a cambiar el pinche tono de mensaje de Messenger. Te tiene que ir aquí. Aquí, yo tengo le. ¡Ajá, se mamó! Vamos a poner aquí el que quiera, como este. Que reporte 5, que se reporte. Le voy a poner a aceptar. Y a la base a un amigo que me mandó un mensaje, güey. En cuanto tú vas a estar así como un pendejo ahí. No mames, mira mi celular. Que reporte 5, que se reporte. Urgente. Y así es como se va a ir. Bueno, ahí les dejo el video si les gustó, denle like, hijos de su puta madre. Se suscriben, por favor. ¡Puñetas! Y oyen 6ix9ine, Eminem, no, puro pendejo. Adiós.